pasai. Nyoe trok bak taraweh, nyang 20 nyang lapan, nyang 20 keu nyang lapan, nyang lapan keu nyang 20. Mana meupeue? Bak ibadah tamupake, pokok jaroe syaitan. Bak seumayang taraweh tamupake, nyang untông ureueng hana seumayang. Kita seumayang, awak hana seumayang, mupake tu tadi. Gét lagèe tanyoe hana seumayang, hana tunggu-tunggu. Gét lagèe jih tu. Tadi leubeh gét beh. Nyang lapan-lapan ju. Nyang 20-20 ju. Iya. Ha, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe tafaul. Saqallahu tharahu, baradallahu mazja'ahu, wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa maswahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Teusiram kubu di ureueng raya. Meunyoe mak tanyoe, saqallahu tharaha wa baradallahu mazja'aha wa ja'ala jannata mustaqarraha wa maswaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lheueh tacarông doa nyan teungku paki, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilôn pih hana carông nyang teungku, tidak buet pih hana gét paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana tupat teungku, bèk lé jak. Hana rencana. Tafaul kan bukan kewajiban. Iya nya. Ya? Ayo, buat tu. Acok, kon kai cuku u aneuk tanyoe, ah. Tahu, di ureueng cuku, ipato lam boh u muda. Meuseolah-olah tiniek lam até ureueng pato nyan keu ureueng cuku. Ya Allah, paki boh u muda nyoe leupi, ya Allah. Beulagèe nyoe keu leupi ulèe aneuk manyak nyoe. Bèk seuuem lagèe ulèe ayah hai. Ha, gina. Ayah hai seuuem ulèe salah ayah hai. Dicok keureuti. Trok tanggal hana ngon bayeue, mah seuuem. Geutanyoe teubeutôi Nabi sudah pernah mengajarkan kita tips untuk aman hidup. Ibadah tanyoe mangat, lam keuluwarga tanyoe hana bagah beungèh. Ka geupeurunoe lé Nabi 14 abad lebih dulu sudah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban teungku supaya aman udép tanyoe, kheun lé Nabi, imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah akan aman hidupmu. Imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah aman udép. Kemampuan seutôt kemauan, bèk kemauan seutôt kemampuan. Kemauan seutôt kemampuan, bèk kemampuan seutôt kemauan. Insya Allah aman. Tanyoe na péng 10 juta. Rencana kemauan tanyoe 10 juta. 10 juta kon bari yue, bit-bit tuha meunyoe saboh. Nyang na 10 juta. Kemauan tanyoe beumeuteumé Nmax. 10 juta. Kemampuan 10. Kemauan Nmax lhèe limong. Dua limong teupat. Nyoe meunyoe kemampuan seutôt kemauan, cayée tanyoe, Pak. Yakin? Tapi undurkan kemauan kita seutôt kemauan, seutôt kemampuan, 10 juta mantong, walaupun kemauan tinggi, peutrôn kemauan tanyoe 10 juta, aman tanyoe. Nyang minta seutôt kemampuan, seutôt kemauan. Kajak tu, Pak. Sila. Bang, lôn nyang na péng 10 juta. Nyang raya panyang Abu Buo. Lhèe limong, Bang. DP, DP ni. Tadi lôn duek sibuleuen, DP 10, padum duek sibuleuen. Padum thôn mancok, abang galak ai. Padum thôn mancok, Bang. 3 thôn. 3 thôn, ya, kelupak, kelupuk, kelupak, kelupuk, kelupak, kelupuk, DP 10, kelupuk, kelupuk. Sama dengan ni. Oh, nyoe payah bang trok, bang, 600 sekian sibuleuen. 600 sekian sibuleuen. Atau 700 sibuleuen. Lam até nyoe teuingat lé nyoe peue? Nah, ka 1 juta setengah sibuleuen dah teumé, nyoe tai ék dah tu. Watèe inan dipeugah 700 nyan bang ubi. Hana teuingat tanyoe watèe nyan lam sibuleuen payah tatôb kon nyan mantong. Aneuk tanyoe kuliah di Banda Aceh. Aneuk tanyoe nyang jak beuet di dayah. Kemudian, lheueh nyan nyoe khanuri rata sagoe jinoe. Udah jak pri dah. Di uroe na acara khanuri. Mana siuroe keunong lhèe boh, lhèe boh sak breuh, ma lhèe boh sak padi. Han teuadé nyoe. Geutanyoe hana teubayang tanyoe keunan. Hana teubayang aneuk sakét, hana teubayang peurumoh sakét, hana teubayang tanyoe watèe nyan hana keureuja. 700 muda. Lanjut, lanjut. Entang nyoe teken bang, hana masalah gitu. Saya. Gelubung. Nyoe nyan bang timang bang pakai bang. Untuk yum, untuk haba gob, meunyoe nyan lagèe nyoe bang. Nyan untuk nyan, 3 thôn meupiké han jeuet tanyoe. Lagi jeuet ah tanyoe. Coba peuadoh-adoh bang. Coba peuadoh-adoh. 3 thôn. Sibuleuen, 2 buleuen mantong lancar rhot, 3 buleuen, 4 buleuen mantong lancar rhot, 6 buleuen, 8 buleuen mantong lancar rhot. Buleuen keuthôn, keuthôn kan, Bang? Tinggai 2 thôn teuk. Kamoe nyang dua hadah tu. Utang cit kana kata tu. Nyoe buleuen nyoe nyang na péng siteungoh, siteungoh tu bayar utang. Nyan ka mulai, ya? Nyoe buleuen nyoe nyang na péng siteungoh, siteungoh bayar utang. Ka siteungoh bayar utang, dah utang, utang na. Nyang utang nyang siteungoh hana peuharap bayeue buleuen ukeue, jeuet buleuen ukeue bayar tôb awak jih dah. Ha, ya? Ha. Buleuen ukeue gob teumungke, tanyoe idéh pih karat. Tapaksa-paksa bèk tabayeue utang, lé tabayeue idéh, ka lé tabayeue. Abéh sithôn siteungoh ka mulai meusineuk hana péng. Nyan singoh beungoh trok tanggal, ho kumita. Nyan watèe trok tanggal singoh beungoh arang, nyan teubayang lam ulèe tanyoe kon ho tamita péng, bakso tacok péng. Bina ureueng lam gampông tanyoe, lam radar tanyoe mandum, mak. Apa di bulan nyoe kujak kadang na bagi terima kasih hana mungkin na, entah dalam keadaan di. Makcik nyoe kujak nyoe ada peutajak makcik, kriet sampoe tu mai dapur. Ha, na. Bak bang kali, baju kali, macam mana bak ni, nyoe meuhih na, nyoe pun meuhih sampoe tu leh. Ha, kan? Karena sidroe harapan tanyoe meuteulakèe. Singoh beungoh tajak keunan. Nyoe harapan peunoh lah. Di keutika trok tanyoe keunan, ban talakèe hana geujok. Memang hana. Bang, bani mudang péng ujong kutu dah, bang, tutup badi uroe nyoe keuneulheueh, bang. Uroe nyoe keuneulheueh cit ka barô ka keuneulheueh, uroe nyoe ka telepon-telepon lé awak nyoe, mat tulông jok siat, nyoe meukarat dak nyoe. Lakèe meu'ah deh, hana péng, bang. Baleuh bang kirém keu aneuk kumun ka hideh di Banda Aceh. Ha, keu aneuk cit di Banda Aceh, abéh péng. Tateupeue deungon jih cit na péng. Meunan hana ijok bang, ka mulai beungèh tanyoe. Gobot lakèe tulông, hana ijok. Weh, keunoe. Benih-benih permusuhan sudah mulai muncul ketika itu. Ya, ka mulai, ya. Weh, kenapa, weh, kenapa man tulông bang, lalu biu, tak mau biu, mana habis. Okey, bang, belum. Hana, dia cakap hana. Nyan ka mulai, ka mulai, ka mulai juga. Beungèh dia. Dah, ya. Maka meunyoe ketika hana lagèe nyan, dawa rumoh na mangat atau dia. Ha? Aneuk salah biôh ka teunak. Inong hana timang biôh nyanyang ka tetapi. Gara-gara nyan, bang, yo. Jeuet karu dalam rumah tangga, pakon beban pikiran, beban mental kita ketika itu. Maka karena demikian, dak jeuet kalau bisa, bèk kemauan seutôt kemampuan, bèk kemampuan seutôt kemauan, tapi kemauan seutôt kemampuan, insya Allah aman tanyoe. Bèk 10 juta bunoe, 10 juta. Nyang meuteumé peue? Vario. 2008? Oh, 2008. Atau 2014. 2014 jeuet deungoe, 10 juta. Bak akhé geutanyoe. Tabloe ju Vario nyang saboh. Mangat tae. Vario sama cit buet mé, bulat cit bali. Agak gasa tu wi tunggu. Leubeh gèt gasa tu Honda, mangat tae daripada hana mangat tae hana tu Honda. Sama Vario buet mé, tetapi kayu keu cit belum ada cen-cen. Yakin ke bayo? Dang-dang na laén. Ini, ini. Imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah aman hidupmu. Ibadah tanyoe mangat. Jamaah tanyoe mangat. Jak majelis taklim timang tanyoe. Pakon beban pikiran hana. Ciu jauh. Yes. Kita mau yang kali kamu cok guru dino, kiban tu tutup juga habis deh. Dengan tengok sambung dah. Ya, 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 coba. Teungku, bak teungku peugah, oh, keu kamoe, ka meukarat, teungku, nyan atuk bulan lagèe nyan, meukarat, kamoe teungku, teungku, bak teungku peugah. Mam nyoe kon lôn peugah, kau cit peugah. Awak laén pih peugah. Coba, ujoe tes sigoe. Imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah aman kau dalam keluarga. Ibadah mangat, aneuk peurumoh nyoe tenang. Cuba ujoe. Hadirin Bapak dan Malu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyang kaya. Mari kita persoalan dasar. Cok u aneuk miet keu patô lam u. Boh u nyoe peuduek bak mon, dia meunoe. Ada peuduek deukok mon. Inoe keu tugas tanyoe sidroe ayah. Cok boh u nyan, plah, usahô ôk, rhah, patô lam tisu, peuduek, kemudian mé u toko Cina atau toko meu. Jak mé toko meu, timang. Timang padit ié. Sabab tatimang ôk ah meusti ngon céng meu. Meunyoe ngon céng bloe jampi ada mé. Pakon le dak ôk ah. Sebab nyang paleng halôh céng nyan keuh céng meu. Trok bak angén ni cuma timang awak. 2 mili lé angén ni. Lé angén, angén ni timang lé paki. Nah, cok. Inoe bak simpang peuet idéh na peubloe meu. Inoe Cina peue Aceh peubloe meu? Cina. Jak bak Cina. Na, timang siat. Malah peue Cina ni, peue na ni. Na, ka timang siat. Apa ni, Pak? Buta kah kau, Pak? Nah, nah. Ni timang. Umpama ni peugah ni, Pak. 14 gram, Pak, atau 4 gram, Pak, atau 3 gram, Pak. Oh, alhamdulillah. Kalau meuh 3 gram nyan Cina, padum yum ni? Jadi, jadi, kalau meuh 3 gram nyan, padum yum ni na? Umpama, umpama, dah nak perlu cik yum. Umpama, di peugah di Cina, oh, kalau 6 gram, 4 gram ni, 600.000 rupiah. Umpama, 600.000. Ha, lakée pulang ôk tanyoe, aneuk tanyoe, jok péng bak Cina meu-50 ribée ongkoh timang, cok péng 600 ribée peubeucah, kemudian bagi kepada fakir miskin dan anak yatim yang dalam kampung, ucapan rasa syukur kita kepada Allah karena Allah telah menyelamatkan anak kita di ketika dia lahir. Nah, dong dah bubur dah? Apa? Lahir, lahir. Maka cukup ôk aneuk bék leubeh daripada 7 uroe. Meulée peudeuet, meunyoe umu 6 peudeuet dah cukup, miet ôk. Maka bék peudeuet cukup ôk aneuk nyan leubeh daripada 7 uroe. Keunyan jih, Bu. Bék peudeuet. Bék jeuet pakai hati anak pesan, anak pesan, anak pesan. Jadi, meunyoe dah keuneuk peuper meuh ngon ôk aneuk nyan, hai dah singoh. Oh, tunggu kon, kon peulai, tunggu dah. Kalau awai dah cukup, ipajoh lé bantai ôk aneuk miet. Hana apa-apa, bantai, bantai pajoh. Mana goe uah-uah inoe ulée aneuk miet. Lagée nyoe, bah. Aneuk miet nyoe uah inoe karena ka sabé na ateueh bantai. Bék aneuk miet, muhun tuha uah. Tanyoe tuha uah ulée nyoe. Isi lagée nyang timoh, timoh jih. Hana bék di bantai, timoh jih dah ya. Dah, dah ya. Bék tapuai umu 3 buleuen dah cukup, umu 3 buleuen dah cukup. Tacok, oh, mé bak toko Cina, 1 kilo, ho dah jauh. Duduek bak kupi Cina dia. Bék tameuseudekah 1 kilo. Saboh kantong ijo ada mé. Nah, timang dia na. Banyak kali ni, bang. Cina juga muphom ni dari timang cik kala cik jumpa, ha. Oh, geumeuh le, bang, banyak orang yang ada, bang, bang, pitoh malah, hei. Dah 3 bulan dah lupa cukur. Ha. Siteungoh ôn mangoi tu. Ngon siteungoh ôn, jek buet. Jadi, yum ina, 25 juta, bang, meunyoe umu, bang, 25 nyoe peutoe hukôm ulama empat lah. Kan? Jadi, makai umu 7 uroe, cukup. Ha, gitu. Timang bak Cina atau timang bak tanyoe ureueng Aceh? Ha, timang. Timang cimum. Peuper ngon yum. Insya Allah, demikian. Nyan ujian tanyoe juga, bang. Ha, geuhnyan i. Dah ya? Ka nyan. Lheueh nyan teungku, kiban teungku, baru kita membuat nama anak kita itu. Dengan nama apa? Khairul asma'i humida wa ubida. Sebaik-baik nama itu yang mengandung pujian dan kehambaan kepada Allah. Nyang paleng gét nan. Usahakan kalau nan agam aneuk tanyoe, usahakan nama depannya kita sebut dengan Muhammad. Geuhnyan i. Dak jeuet, kalau bisa, meunyoe aneuk tanyoe agam, boh nan phon Muhammad. Pakon? Di ketika Muhammad yang kita bikin namanya, maka cepat nanti dipanggil di akhirat. Sebab nan nyang phon-phon geuhôi di akhirat geucéng singoh, nyang nan Muhammad. Óh lheueh nyan na nabi laén ju. Nyan teumasuk roh inan nyoe. Na Nabi Ismail. Lôn Ismail. Ma awak nyoe hom. Keunan nyang keuneulheueh nyoe. Aduh, ureueng nyoe, Mak. Lôn nan Nabi Muhammad, nyang saban ngon Nabi Muhammad, ngon nabi-nabi nyang laén. Ka habéh-habéh kamoe singoh baru keu awak nyoe. Mana masalah saban tu? Ka tuka, pada tuka, ka tuha. Gini. Bapak kuat dan ibu lé ayah lôn teungku. Bapak lôn teupeu dah. Bapak teupeu mak ayah awak nyoe asing dah. Agak hati. Ada. Bagi cara taboh nan teungku, kon ka deuh kamoe boh nan di rumoh sakét. Sabab di rumoh sakét watèe puwoe nyan teungku lakèe nan laju. Sabab meunyoe hana nan teungku hana BPJS, hana KK, hana KK, hana BPJS, hana BPJS payah bayeue. Kamoe kawai kaboh nan, kamoe boh nan. Jeuet. Tapi nama yang kita bikin untuk anak kita di rumah sakit, belum kita wadakkan nama itu kepada anak kita sendiri. Saya coba kebiasaan lagèe nyoe jih. Tu rumah sakit enteuk kon. Lhèe uroe inan, kalau normal siuroe ka woe kon, kalau operasi lhèe uroe enteuk, lhèe perawat nyoe, Pak. Nyoe, Pak, kalau bayeue 18 juta, Pak, operasi lah. Awak apa itu? Awak ibu kakak, Pak. Mereka bagian aja ibu kakak. Nyoe tu ibu kakak, punan ni leh. Sonan apa, ah, ada ibu kakak. Mak ibu kakak, ibu kakak ke BPJS, BPJS baru beri, Pak, negara bayeue. Mungkinnya. Kredit droe kada, Pak, lapan. Mana Pak Teungku? Hana, hana inoe tapi. Dengan Pak. Mana nyoe, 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 nyoe. Tanyoe tu piki di dalam ni dak di rumoh hana teupeue bu di. Aku anu bu. Hana teupeue di, hana teupeue di. Di nya di menjadi tu nya aku ah, aku ah bu. Aku ah, Pak. Aku ah bu. Kau yang lain nak keberi dah nyawa dah. Aku ah bu. Paki jak aqua dak bak boh nan bak, bak ilôn aneuk lôn nak sulôn lagèe aqua. Pengen lagèe aqua. Manfaat lahé ngon batén. Pat-pat na dakwah na aqua, pat na ureueng beuet na aqua, pat na majlis taklim na aqua. Ie aqua mampu dipeupuléh grak, kemudian plôk aqua jeuet peubloe bensin bak jalan. Manfaat lahé batén manfaat. Aqua, aqua, bu. Dituléh nan aqua. Dah. Lewat kan buang. Uroe keupeuet, uroe keutujôh, itu peuet uroe di rumoh, uroe keutujôh, uroe keulapan. Makna jih peue? Meunyoe Senin aneuk tanyoe lahé, Senin ukeue, wadakkan nama itu kepada anak kita. Bagaimana caranya, Teungku? Ginyoe. Pajan tawadakkan nyan, Teungku? Lheueh asar nyang paleng lagak. Pakon? Karena bak watèe lheueh asar, malaikat malam, malaikat siang ketika itu sedang kembali ke hadratullah. U langèt, jak puwoe catatan sigoe ngon geupeuék nan aneuk tanyoe. Lagèe nyan. Lheueh asar, uroe Senin, lheueh Senin lahé, Senin ukeue beuawai woe siuroe. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe uroe Senin teungoh awai luwoe, kadang teuk lheueh asar kuboh nan aneuk, nyang ka pumanoe aneuk biôh ka boh beuda, teuk lôn boh nan ni. Jeh. Jiboh nan aneuk abang hana meusti teungku, tanyoe teungku jih. Hana peue biôh-biôh, na teungku, biôh teungku, teungku, ih, hai teumeutoh bak awak nyoe. Jak bak kubu pih teungku, sama diah pih teungku. Lé, nyoe boh nan aneuk, tanyoe jiboh ayah hai. Mai lôn kon teungku, teungku aneuk ureueng Aceh teungku mandum. Yakin keu awak nyoe? Mai lôn hana seumayang teungku, teungku hana seumayang meusti. Pokoknya teungku. Bah keunan nyoe. Lheueh seumayang asar, duek hadap ke arah kiblat. Tapangke aneuk tanyoe peuduek ateueh bantai teulumong tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe deungoe beugèt. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe cara apa? Bèk meuulang-ulang lé teungoh bak gob. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah. Ila hadratin Nabi macam orang tu. Oh, tu hila apa lain tu. Ini ada. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn hadiahkan pahala Fatihahnya untuk Nabi dan keluarga Nabi, sahabat Nabi dan untuk kamu sekeluarga. Al-Fatihah. Lagi kan? Belum dah tadi. Lôn hadiahkan pahala Fatihahnya untuk Nabi dan keluarga Nabi dan kepada keluarga kamu, ya Allah. Al-Fatihah. Baca Fatihah tiga tu. Fatihah, alhamdulillah. Kalau kadang haji hana muphom. Banci dia nyoe, tok keunan bèk tatuka. Baca Fatihah meuteugok na carông. Alhamdulillah, alhamdulillah carông. Mangkok ah. Bismillahirrahmanirrahim. Menghadiahkan pahala Fatihah kepada Nabi Muhammad dan keluarga Nabi, kemudian kepada kamu sekeluarga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tampi waladdallin. Amin. Baru taputôh babah tanyoe ayah. Kon na bak leumik, nyang leumik mek-mek nyoe. Peue nan nyan? Ubun-ubun peue mbuk-mbuk? Mbuk dak guna ni nyoe. Ubun-ubun. Mbuk-mbuk, awak nyoe tajak u gunong, ikôt mbuk-mbuk, peue dibayang, eh? Kon lutông raya, eh, kan? Eh, mbuk-mbuk, mbuk-mbuk keuh. Bukan dawa di teungoh malam. Ya, tu, bang. Eh, nan deh. Taputôh babah nyoe bak mbuk-mbuk, ha? Tabaca mbuk-mbuk, ha? Meunyoe agam, Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka bima sammaikallah bi ismin. Kalau inong, sammaituki bima sammaikillah, bima sammaikillah bi ismin. Soe nan ibunoe lagèe nyan. Kamoe na carông basa Arab, buku kiban, basa Aceh. Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geuteutapkan oleh Allah untuk gata ngon seubutan. Teupeugah teuh. Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geuteutapkan oleh Allah untuk gata ngon seubutan. Sigoe teuk. Nyang sigoe teuk lôn peurunoe awak nyoe. Bèk enteuk watèe boh na neuk, lôn peunan kah neuk ngon nan geutanyoe Allah Taala ngon seubutan. Sigoe teuk. Neuk, lôn peunan yah peunan kah neuk ngon seubutan, ngon seubutan. Sigoe teuk. Bèk. Nyan neuk nyang sigoe teuk lôn peurunoe awak nyoe. Dan beuhabéh ka surah keunan. Bèk salah paham. Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geuteutapkan lé Allah untuk gata ngon seubutan. Soe nan ibunoe? Aqua. Kheun Aqua. Aqua. Bin, kalau agam. Bin. Bin tu, bin tanyoe. Tanyoe ayah hai. Nyoe lôn pamai. Mengapa kah lôn, lôn. Mengapa kah selesai buat tanyoe. Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geuteutapkan lé Allah untuk gata meutuah ngon seubutan Aqua bin Ismail. Kalau inong, Aqua binti Ismail. Ada kan? Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geuteutapkan lé Allah untuk gata ngon seubutan Aqua bin Ismail. Habéh. Al-Fatihah. Baca Fatihah tiga tu. Tiga tu. Yaitu, alhamdulillah rabbil alamin sampai waladdallin. Amin. Lheueh nyan, doa biu. Doa keuh hana carông teungku. Doa meulakée basa Arab, doa. Basa tanyoe meulakée, meulakée hana carông. Lakée. Maksud lakée teungku peue nyang galak dia? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, beuseulamat kamoe sekeluarga, ya Allah, beuseulamat aneuk lôn panyang umu, beujeuet keu aneuk lôn aneuk nyang saleh. Birahmatika ya arhamar rahimin. Aneuk. Ini dah lakée. Geunyai jih. Hana muslim teungku tanyoe ju. Bisa tanyoe. Nyoe teungku jih. Nah, ya. Kemudian di taboh nan nyan ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, barulah sunat bagi nyang tapeusunat aneuk. Bak hukum tapeusunat aneuk nyoe sunat usia di ketika usianya itu 7 hari setelah hari kelahirannya. Nyoe lagée syedara tanyoe malam nyoe geupeusunat umu 10 thon atau 11 thon. Itu mantong sunnah. Sebab hukum sunat meusunat aneuk nyoe ibu bapak, kon makna sunnah inoe nyoe sunat lagée sunat nyang na lam usul fiqh. Bèk neubayang nyoe kon sunnah Rasul. Nyoe sunnah Rasul nyan teungku kon ma yusabu ala fi'li wa la yu'aqabu ala tarkih, teungku. Sesuatu yang berpahala bila dikerjakan, tak berdosa bila ditinggalkan. Lagée seumayang tarawih. Seumayang tarawih tapeubuet meupahala, hana tapeubuet hana desya. Berarti tapeusunat aneuk lagée nyan cit. Nyoe hana takoh hana desya, meupahala, nyoe teukeudi hana takoh desya. Hana pahala desya. Kon. Makna sunnah Rasul bak peusunat aneuk inan, la budda lah, hanjeuet han, musti ko. Potong. Lagée nyan ini. Peue koh ko? Peue koh ko? Kan. Umu 7 uroe setelah hari kelahiran sunat tapeusunat. Alasannya bagaimana Teungku? Pat alasan Teungku, dalilnya mana? Lil ittiba, karena ikut Nabi. Nabi Nabi geupeusunat Hasan ngon Husein, aneuk Tuan Fatimah, ayahnya Saidina Ali, ketika usia Hasan dan Husein 7 hari setelah hari kelahirannya. Tapi meunyoe bak lôn rasa lôn bèk umu 7 uroe. Bak beda ureueng Arab ngon tanyoe. Ureueng Arab kok rayeuk-rayeuk, sebab mak rayeuk-rayeuk. Ya kan? Tanyoe aneuk ureueng Aceh, Pak, tu, kan? Aneuk ureueng Arab kan, menyalahi na nyang 4 kilo, na nyang 8 kilo, na nyang 9 kilo. Aneuk tanyoe, 1 kilo setengah, na nyang 1,5 kilo. Tapi sunat. Terkejut mati. Jadi perkekalan sunnah nyan Teungku, pajan Teungku, sampai dia akhir baligh. Di ketika ka baligh aneuk tanyoe gohlom tapeusunat, maka huköm peusunat wajéb watèe nyan. Meunyoe malam nyoe umu aneuk tanyoe 15 thon, gohlom tapeusunat singoh beungoh, maka mulai besok orang tua akan berkekalan dengan dosa setiap harinya. Pakon? Belum ditunaikan kewajibannya untuk peusunat aneuk. Ha, dia nyan ji. Makanya bèk preh-preh aneuk tamat SMA peusunat. Nyan ji. Tamat SMA. Tamat SMA 18 thon, 18 thon, kayôh lé thon. Ada jikoh lé. Alai. Nyan. SD, tamat SD, kelas SMP, kelas 2 SMP, peusunat ju. Ha, nyang bagah. Ilôn Teungku hana péng Teungku, kiban Teungku, i péng apa? Gaya bang. Peusunat aneuk nyoe. Bèk tapeutrép-peutrép. Iji peusunat aneuk hana meusti taboh khanuri lagèe syedara tanyoe malam nyoe. Hana meusti taundang jamén. Peusunat aneuk asèe péng 50 ribèe si. Tinggai lakèe bak lakoe tanyoe kakak, bang, jok péng 50 ribèe. Jok péng 100 ribèe. Keupeue gak, kuam dia ungkot yuk. Nyoe ka gata arah. Keuinong ka jipeuet meusunat gohlom, hancô dia nyoe. Kamoe nyoe keuinong ka jipeuet meusunat gohlom teukeudi talakèe bak Allah bèk teukeudi teudrop kon dua goe malèe tanyoe mak. Dua goe malèe tanyoe ka. Teudrop keuneuk ipeukawen, paki guntoe. Sunat gohlom. Kicik nyoe mari nyang kicik deh. Hana mita peukawen bak kicik. Pakon hana mita? Pokoknya peukawen, adat bak kamoe peukawen, titik. Oh, masalah titik bagi. Masalah ni kau dah sunat lagi. Baik umat kok dah. Kau tak kena lah. Ni. Mana ni? Dah okey, dah okey. Ayah dia kan tahu-tahu dia nak dia dah bungkul dia kan belai ni ada takut dia tak nak dia nak orang. Kalau nuri tengok atau dia orang takut dia nuri tengok. Cicit, cicit. Oh, menang cicit, cicit tengok. Kita jumpa ungkuk biu, tahu biu, tempe empat ikat, memanok dua boh kelompok. Kemudian tu campur goreng dua pula, campur dua biu, kemudian goreng-goreng lauk membuat teman tu, hui kamu tunggu empat itu, macam sama dia. Semalam jak rumah, aku macam sama dia, nak kan hui dalam. Biar ramai dak tunggu mewah pun. Apa dia tu meh? Meunyoe na teungku sidroe, bukan tinggang, bukan sidroe kaji dari luar. Khanuri peue kong? Kon khanuri doa biu. Doa apa? Di rumoh ya Tuhan. Inong lôn tunak dulu. Anda tengok kuat tengok baju. Mana doa biu? Tanyoe tengok bungoh, bungoh tinggal telepon dah tu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak, Pak, jinoe, ikan tu. Kau rumah sakit. Meuti meupoh lé teuh bak peusunat aneuk lôn, Pak. Insya Allah, cit buet tanyoe, ah. Daerah toh, gampông pulan, Pak. Lôn preh, Pak, teuh. Poh lé. Gé. Ingat lôn, Pak, padit sidroe kau peusunat jinoe. Nyan tanyong cit. Biasanya 500 pakai laser, 800 ada tukang oto. Pakai sikit, Pak, 500. Pakai laser, 800, tukang oto. Ya, na péng cit, 300. Jeuet dan juga. Bèk lakèe kureueng lé. Meunyoe lakèe kureueng, hana jak deh. Tengok, seupôt lakèe trok loto keunoe rumoh. Lakèe kureueng, iwoe tanggong. Trok bak ayat, mau dah teuboh. Buka pintu boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu. Piye, Pak? Ye, beukah dah saboh, putih-putih kopi nyang laén dah. Duek nam boh ju kopi glah raya saboh. Habéh nyan, duek je nyoe ikeue nyan. Ikeue nyan duek ju teuingat lôn Pak Padit nyang oi tu. Nyang bak pasti. Biasa nyoe teuki 500. Ubat-ubat ka meuhai bunoe. Jinoe, Pak. lah kewajiban kah. Meunyoe keu péng lôn cit hana. Nyoe keu mutang-utang péng. Nyoe nyang na péng lôn 300, Pak. Tem Pak peusunak aneuk lôn Tuhan. Meunyoe hana Pak tem peusunak, tuyueng nyoe tanyong lé malaikat di akhirat, peugah apa? Pikir tu. Aneuk-aneuk kah, meuteugok ngon lôn, nyoe masalah kon aneuk lôn, Pak. Masalah kon peusunak, Pak, carông, nyoe carông, nyoe cit lôn droe lôn peusunak nyoe. Nyoe peusunak. Oke, lagi nyang kecil-kecil. Tapi ubat, oh, tiga lôn jok, nyang keudua, teungoh jak bloe sidroe jeuet. Nyang salah, Pak. Nyang ubat keudua teungoh jeuet lôn pike mai lôn. Pak Ji. 300, Pak, kan? 300, Pak Ji, insya Allah, Pak Ji. Tapi nyoe koh 500, Pak. Maksud jih, kon bèk 300 tu pakoh bèk galak até, Pak. Dah, dah. Beujeulaih, ya? Dah, ya? Dah, mesti kena raya-raya. Kan lah kewajiban dari hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Apa Bapak Ibu Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ai nyang peusunat aneuk. Dah ya, maka bèk tapeupuih aneuk nyang leubeh huköm balek. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh nyan baru tadidik aneuk. Didik anak itu dengan apa, Teungku? Dengan lhèe boh ilmu. Nyoe nyang wajib tatanamkan bak aneuk teuh. Fardhu ain. Setiap ureueng tuha wajib peurunoe lhèe boh ileumèe nyoe bak aneuk. Wajib kalau tidak dituntut oleh Allah di akhirat nanti. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Toh ileumèe toh nyang peurunoe Teungku? Fikih, tauhid, tasawuf. Tauhid, tasawuf, fikih. Atau fikih, tauhid, tasawuf. Fikih nyang keupeue Teungku? Tapeurunoe aneuk tanyoe mangat sah ibadahnya kepada Allah. Peurunoe syarat ngon rukun seumayang, peurunoe syarat ngon rukun puasa, nyan wajéb bak geutanyoe sidroe ayah. Keupeue Teungku? Supaya sah ibadah. Bèk ibadah buet teumiré han geuteurimong lé Allah Taala. Geuhnyan jih. Ibadah tapeujeuet-peujeuet hana mita, payah peurunoe. Oh, lôn hana carông Teungku, jok bak dayah. Tanyoe na dayah inoe le lam gampông tanyoe inoe padum boh sigoe tetangga tanyoe na dayah-dayah. Na pesantren-pesantren, na TPA-TPA jok. Bak balai-balai pengajian jok. Hai tem jak Teungku paksa. Jok. Tanyoe cit hana mungkin tapeurunoe aneuk tanyoe bagaih beungèh tanyoe bang cit bah keu gob laén, gob aneuk gob ipuk tanyoe meurunoe. Di cit lagèe nyan, tanyoe tapeurunoe aneuk gob, nyan aneuk tanyoe hana tapeurunoe tanyoe, jok gadang. Tajok bak gob laén, cit ka meunan jih. Makajih tanyoe bak tajok bak gob, meurunoe, bak ipeurunoe lé gob, ipeurunoe lé gob, ipeurunoe lé gob. Meu'ah lôn peugah bak kakak ibu droe mandum malam nyoe, ya, lakèe meu'ah. Aneuk tanyoe nyang jak beuet, aneuk tanyoe nyang na jak beuet bak TPA, aneuk tanyoe nyang na jak beuet bak pesantren, lakèe meu'ah. Pesantren di gampông, oh, 'et gampông dong ilèe. Ka carông aneuk tanyoe ayah, yakin lôn dah. Ayah tipe 20 dah nyang na carông. Tapi aneuk ka apa mandum? Jok keu dam bangkong lapan lagèe kamu binang peusi ayah dak nyang wujud dam. Maka, cuman tanyoe kiban lagèe nyan Teungku, tanyoe bèk malèe bang meurunoe bak aneuk. Cuman cara meurunoe bak aneuk seolah-olah tanyoe peurunoe aneuk. Iya, nyan tu jih beda tilah aneuk nyan. Woe tanyoe beuet dari TPA. Iya, na carông, jemput 20 na carông, ya. Woe dari TPA. Beuet meurunoe, beuet 20 ya. Yo dah. Baru. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis. Itu kira-kira 'et nyan kita apa? 'Et nyan ada YouTube. Haji 'et nyan belang dong. Wujud, qidam, baqa, mukhalafat. Itu maknanya apa ini? Wujud, qidam, baqa, mukhalafat. Ulang dong. Ka carông lom, ya ulang lom, mangat lancar, bèk tuwo tanyoe. Padahai sida nyoe kamu bunoe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis. Wujud, qidam, baqa. Mukhalafah? Dia ka dua mukhalafah pun, mukhalafah. Dia ada yang lagi. Mukhalafah? Mukhalafatu lil hawadis. Adi hana deuh dak, nyang meurunoe bak aneuk, cit tanyoe lagèe meurunoe jih. Teungoh jih. Meunyoe tanyoe tapeugah bak aneuk tanyoe, abéh nyoe. Ka peurunoe yah, yah na jaroe. Ka peurunoe yah. Nyan malam teungoh ibu jong uman bak ngon jih lôn, buet uroe apa peurunoe yah lôn lam. Itanyoe. Jadi nyoe nyoe, Bang. Muka malem hana akai banyak. Wah, nyoe beda lôn nyoe. Lôn peugah bèk awak nyoe, Bang. Lôn pribadi, lôn pribadi. Doa lheueh pajoh bu bak aneuk lôn. Awai cit alhamdulillah lah. Adi aneuk baru deungoe baca, "Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin." Nyang peugah bacaan tu. Alhamdulillah, kamu nak, Pak? Engku, berarti dia pun nak. Jom dah. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amin ya rabbal alamin. Tiga tu. Lheueh ulang, apa kau lheueh ulang? Lheueh ulang aja, nak apa dia? Kubur jual arti. Kau peugah aja baju, nyawa arti ji. Oh, ya, itu ni. Kau arti, tak tanya buat arti ya? Padahal si pandai dah apa? Iya, ya. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, wajib peurunoe bak ilmu tauhid supaya teupeue jih keu Tuhan tu nyang diseumah. Untuk ilmu tauhid itu cukup ilmu kalam. Ilmu kalam nyoe peue? Untuk membentengi akal. Sebab nyang peumurtad nyoe kon ureueng laén, akal. Akai tanyoe tukang peuweh-weh tanyoe. Sebab peue mantong hana teurimong lé akai, akai hana. Akai hana. Hana teurimong lé akai hana. Keunan nyan jih. Maka untuk membentengi akalnya supaya jangan berpikir keu laén bak Allah Taala, maka dengan tauhid mutakallim nyan keuh ayat sifeuet 20 ya. Keunan jih. Nyoe na ureueng tanyong, tanyong Tuhan na? Na. Peue bukti na Tuhan? Na ileumèe akai ka jeuet. Peue bukti na Tuhan? Na alam. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Utoh, utoh na nyoe. Mana utoh? Berarti alam nyoe Allah nyang peugét. Oh, berarti alam nyoe Allah nyang peugét. Toh jih peugét, ayah ka peugét. Pasti mereka. Nyek-nyek dah ka. Jadi habis sih. Masa enak tu. Sebab tanyoe umat Islam kan, umat Islam ni bukan fanatik lah ni, nyoe ka pokok ka habis kan. Pokok ini. Mana Allah pokok ini. Peubukti Allah pokok ina. Pokok ina, pokok ina. Pokok ina nyan peue mantong hu. Pokok ina ni. Lagèe nyan. Maka yang kedua, yang kelima wajib kita ajarkan ilmu tasawuf. Tasawuf itu apa tu? Etika, adab. Adab berbicara dengan orang tua, adab berbicara dengan teman, adab pajoh bu. Adab pajoh bu dah peurunoe. Bèk asai kai wak-wak dang bu. Tanyoe nyang hana adab pajoh bu jok keunan bang, teuh nyan nyang adab. Model bebe nyoe juga. Hana ituho geusé lang. Main aduk. Lagi aduk tu main ju. Cubit eungkôt, dok keunan tarék di ôk teugon. Ha. Ha. Na cai, ha? Sipak keunoe, sipak keudeh muet. Nyang hadeuek soe? Nyang dalam. Lam tuwoe hana céh biu. Meunyoe bitai mari glah cit lagèe nyan mari. Mana tai mari? Makan dengan tiga jari. Kalau Nabi tadi makan dengan tiga jari. Wajar ya. Tapi tanya hana kita dengan tiga jari. Pun dah baju Nabi, pun baju dengan tiga jari. Nabi makan dengan roti. Roti mereka makan, beliau makan. Maka wajar dengan tiga jari. Tanyoe bu, ulèe meusantan ngon tiga jari. Oh, nyoe dah baju luta tu. Mana bisa, Pak? Kek dia maju. Nabi makan pakai tangan, tapi ingat, hana mandum peue nyang tapajoh inoe bisa pakai tangan. Bèk fanatik, bèk fanatik buta cit tanyoe. Sebab beda keadaan Nabi ngon keadaan tanyoe. Beda jazirah Nabi ngon jazirah tanyoe. Nabi makan pakai tangan. Meunyoe pakai tangan Nabi tu pun hana sendok jameun Nabi. Le, pun sendok tudok meudamoe. Kita nyoe bang di Aceh inoe hana mandum kita tapajoh bu pakai jaroe, tapajoh makanan pakai jaroe. Nah, mesti pakai sendok. Nabi pakai jaroe teungku, karena bak ujong jaroe tanyoe na bakteri yang baik yang mengakibatkan makanan itu mudah membusuk. Maka peue mantong makanan nyang keunong jaroe bagah basi. Sebab na bakteri nyoe. Nyan jih, meunyoe tapajoh bu lagèe nyoe, bu nyang na lam pruet tanyoe bagah membusuk, pruet hana meukarat dah. Nyan jih. Nah ya. Jadi maka jih tanyoe nyoe, walaupun tangan nyoe untuk kapasitas jih untuk makan, hana mandum makanan kita pajoh pakai jaroe. Meunan cit keu sendok. Bèk enteuk fanatik-fanatik abéh lôn pakai jaroe mandum. Pajoh mi kuah pakai jaroe cit. Pajoh mi su bakso pakai jaroe. Au ujoe keuh, ha meulepoh-lepoh masa buah alam, ha. Jih dah pakai sendok. Bang, meunyoe mi kuah tapajoh pakai jaroe, seulamat nyoe. Kena. Nyan kon ureueng warong kadang tanyoe, awak nyang pajoh mi laén kadang tanyoe, ka ilap di jaroe. Kon nyoe curi. Maka lah demikian abang kat rumah dahulu pakai sendok. Kalau tanyoe sakit, Teungku, kiban, Teungku, lebih baik pakai tangan kita makan kalau kita sakit. Apalagi kalau biasa sakit perut. Pajoh bu biasa paling pakai jaroe. Insya Allah. Dengar ji. Abang kakak dan teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian nyoe, nyoe itu tasawuf. Ajarkan anak kita tidur. Dengar. Dengar bèk meugom neuk, karena meugom syaitan. Awak nyoe meunyoe keuneuk kalon syaitan, kalon bak ureueng meugom. Nyang keuneuk nyan syaitan. Meugom macrup. Ha, gitu. Syaitan keuneuk nyan. Lagèe keuneuk kalon tanyoe kon syaitan ék u langèt. Pakri cara syaitan ék u langèt, Teungku, awak sambung-sambung. Nyoe keuneuk kalon syaitan ék u langèt, cuba kalon ureueng ék bak pineung 17 Agustus. Nyang keuneuk nyan syaitan ék, tapi nyan kon syaitan, nyan ureueng. Sambung-sambung. Sambung-sambung. Nah, gini. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh nyan ibu bapak ya. Itu beberapa ujian yang mesti kita lewati. Oh, ka lheueh lôn peubuet nyan mandum, Teungku, hana cit aneuk nyang saleh lôn, kiban, Teungku. Setidaknya kita telah berusaha, tak kecewa kita di kemudian hari. Ya, pokok jih kita usaha. Meunyoe hana cit, hana takdir untuk tanyoe mendapatkan anak yang saleh atau yang salehah adanya. Kita cuba usaha. Dub nyang usaha belum tentu meuteumé, apalagi nyang hana usaha. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tameulakèe bak Allah. Mudah-mudahan amanah nyang ka Allah titipkan bak geutanyoe berupa aneuk-aneuk, nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang mampu dibantu tanyoe bak saboh teumpat, bak saboh masa, nyang hana bantuan laén bak teumpat dan bak masa nyan teungoh ibu bapak selain daripada bantuan aneuk geutanyoe nyan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin ibu bapak nyoe cuplikan kecil saja semua tuan dong di bapak ibu kena silap bak lôn mari tupeh hati lôn lakèe maaf bak geutanyoe. Ka ibu bapak peumaaf? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي